Roedd na dipyn o gymryd I gwneud y daith I White Hart Lane yn Llundain, cartre tîm Tottenham Hotspur fel arfer, ond y cochion oedd yn chwarae ma'n eithiwr, a hynny yn erbyn un o dima gorau'r byd. Mae Brasil di ennill cwpan y byd 5 o weithiau. Roedd Ifan Pritchard o'r Fali ar Ynys Môn di cael colli'r ysgol I fod yno, ac roedd o'n methu disgwyl i'r gêm ddechrau. Dwi'n edrych ymlaen oherwydd bod chwaerwyr gorau fi'n chwarae at y Craig Bellamy, Ronaldinho a Ryan Giggs. Roedd pawb yn disgwyl I ser fel Ronaldinho ddangos ei donia, ond wnaeth chwaraewyr Cymru ddim siomi chwaith, gyda gambell siawns am gôl gan rai fel Robert Earnshaw. Ond mi ddangosodd Brasil ei cryfder yn yr ail hanner. Marcelo yn sgorio'r gol gyntaf, a wedyn Wagner Love yn gwneud yn siŵr mae'r bechgyn o dde America oedd yn ennill o 2 gol I ddim. Dwi'n siomedig oherwydd bod Cymru wedi chwarae'n dda ac nath Bellamy cael dipyn o chances I sgorio. Yeah, there's some positives we can take out of it, but yeah, they're obviously a very good side and probably an overall player, yeah, they're worthy winners. Mae cael chwarae yn erbyn rhai o ser pêl-droed mwyaf byd yn bendant yn mynd I helpu chwaraewyr ifanc Cymru. Mae cochion rŵan yn paratoi am gêm bwysig yn erbyn Slofacia, hynny yn Stadiwm y Millennium fis nesaf.